Pawang hujan Indonesia Go Internasional. Kita semua pasti sudah tahu kan dengan pawang hujan Mbak Rara Wulandari yang lagi viral. Aksinya ini sudah go internasional loh. Para bule-bule bahkan parodikan aksi Rara tersebut saat melakukan ritualnya. Nampak di video pembalap Fabio Quartararo yang sedang meniru sang pawang hujan tersebut. Dan seperti sangat riang gembira ya melakukannya. Lalu sampai pada para pemain bola yang mencetak gol dan anak-anak juga ikut meniru gaya Mbak Rara loh. Wah, gimana nih tanggapan kalian guys? Bangga kan jadi orang Indonesia? Dengan kearifan lokalnya sekarang bisa mendunia melalui ajang MotoGP dunia.